I-Eksodusi, isahluko se-11, iyafundeka. UYehova wathi kuMoses, "Ndisaya kufikisa sibetho sinye phezu koFaro naphezulu kweYiputa. Emveni koko wonindulula nimke apha. Xa anindulula kuphele, uya kunigxotha kanye nimke apha. Khawuthethe ezindlebeni zabantu, ithi inkazana icele kummelwane wayo, indoda icele kummelwane wayo, iimpahla zesilivere neempahla zegolide." UYehova wababala abantu emehlweni amaYiputa. Kananjalo indoda leyo inguMoses yayinkulu kunene ezweni laseYiputa, kubakhonzi bakaFaro nasebantwini. Wathi uMoses, "Utsho uYehova ukuthi, xa kuphakathi kobusuku, ndiya kuphuma ndihambe phakathi kweYiputa, afe onke amazibulo ezweni laseYiputa, ethabathela kumazibulo kaFaro ohleliyo etronini yakhe, ese kumazibulo omkhonzazana osemva kwamatye okusila, namazibulo onke eenkomo, kubekho isikhalo esikhulu ezweni laseYiputa, ekungazanga kubekho sinjalo, kwaye kungayi kuphinda kubekho sinjalo. Ke kubo bonke oonyana bakaSirayeli akukho nja iya kubavungamela, kuthabathela emntwini kuse enkomeni, ukuze nazi ukuba uYehova uyawahlula amaYiputa kumaSirayeli. Behle bonke abakhonzi bakho abo beze kum, baqubude kum, besithi, 'Phuma wena nabantu bonke abakulandelayo.' Ndiphume ke emveni koko. Waza waphuma kuFaro evutha ngumsindo. UYehova wathi kuMoses, "Akayi kuniphulaphula uFaro, ukuze zande izimanga zam ezweni laseYiputa." UMoses noAroni bazenza ke ezi zimanga zonke phambi koFaro. UYehova wayenza lukhuni intliziyo kaFaro, akabandulula oonyana bakaSirayeli ezweni lakhe.